Malimbiang, abih pitih jua kambiang. Kalau toke Tanjuang Karang, galai abih awak tautang. Ya. Ahai, kurang aia kini. Sunamaya nak masuak. Cutari nak tibo. Manoara nak datang. Mangga lah mulai bajua murah. Kuapir 10 anak. 10.000 sanggok. Lai sakik jantuang awak. Lai paneh dalam awak. Amakah lapir tu? Mancabuik paneh dalam. Tensi, jan kena stroke baru bali kuapir. Ko mencegah daripada stroke. Untuk menstabilkan tensi, mancabuik paneh dalam, mancak. Inyo buah-buahan tapi ubek. Di sampiang buah-buahan ubek, Bu, ya. Ko namonyo buah pir. Yang datangnya dari Cina, yang menanam Li Chin Pao dari Cina, Bu. Mari, Bu. Sudah, bawa kemari. Cepat mendapat, lalai ketinggalan. Jangan nanti orang beli, kita beli, orang belanja, kita belanja. Orang ke laut mancing ikan, kita ke laut bunuh diri cari penyakit. Ladies, ladies and gentlemen, tikus mati makan permen. Yang kaya tidur di losmen, kalau yang miskin lalu di semen. Itu namanya action today, mampus tomorrow. Action kini, mati bisuak. Masuk. Alun lupo ambo ini. Bisa, bisa. Masuk. Iyo. Kuapir. Ampia 10 lah. Ampia 10 rupiah. Kuapir 10 lah. Lai paneh dalam awak. Lai tensi acuah tinggi, paruik acuah paneh, makanlah buah pir. Buah pir ko dianjurkan oleh Profesor Embing. Ha? Ya. Mana? 10.000 sanggok. Apel buah pir 10. Auih lapeh badan barubek, paruik kanyang muncuang bakilek. Anak banyak, pancarian lah mulai sandek. Bini barapek lah mati lo ciek-ciek. Lah mulai. Lunamaya lah mulai masuak ka bawah. Kutari lah mulai tibo. Manohara pun lah mulai datang. Sariak laweh batu ampa, ketek laweh gadang taba kanyo. Yang kaya boleh beli, yang miskin boleh bawa, badiri samo tinggi, duduak samo randah. Ringan samo dijinjiang, kalau barek pikualah surang. Sabar subur, kalau ndak sabar masuk kubur. Alon-alon lambat-lambat. Amat-amat pelita amat, kembang melur, kembang melati. Biar lambat asal selamat, di kuburan banyak orang mati. Percaya tidak percaya, apa boleh buat. Tai kambing bulat-bulat, dimakan jadi obat, disimpan pun jadi jimat. Agaknyo capek. Lai ka makan buah pir 10.000 sanggok. Apel 10, buah pir 10, salapondo 5.000. Mangga dari Jawa, naiak oto, naiak kapa dari Jawa, mangga. Pir 10 nak. Buah pir ko mengobati penyakit jantung. Ya, panas dalam, tensi tinggi, makan buah pir. Buah pir ko udah dianjurkan oleh Profesor Embing. Profesor Embing menganjurkan memakan buah pir. Mencegah daripada stroke, menstabilkan tensi, mancabuik paneh dalam. Rancak makan buah pir, Buk, 10.000 sanggok. Auih lah lapeh, badan lah barubek, paruik lah kanyang, muncuang lah mulai bakilek. 10.000 ni. Dah. Pak per 10. Pak per 10. Pak per 10. Pak per 10. Apel per 10. Apel per 10. Auih lapeh badan barubek. Lain Bengkulu, lain pula Tanjung Karang, lain dahulu, lain pula sekarang. Barang baru bawa pulang. Penglaris mimitina, anu gelis awo salakina, kaditu kadinyak, kapalo apak baminyak-minyak. Main tigo mecek. Yang tigo mecek, cancang. 10.000. Apel per 10 lah. Ah, sama-sama. Apel per 10. Pak per 10. Apel per 10. Sami. Pondo 5.000 rupiah. Sajo. Salak pondo 5.000 sakilo, salak pondo mabia lai. Salak pondo tu untuak limo urang lai, kabagian abih. 5.000 rupiah pondo tu. Salak pondo dari Banjarnegara. Buah pir ko datangnyo dari Cina. Buah pir ko yang mananam Li Cintau dari Cina. Kalau apel yang mananam Nakamura dari Jepang. Salak pondo yang mananam Bah Marijan. Kalau mangga yang mananam Eyang Subur dari Jawa. Pirang, yo lah. Memang, Bang. Kadang jadi tu, Bang. 2 meh tu tas. Tak ada situ nak ada. Kan 3 meh tu. Ha. Kadang, eh. Ya, dia beli mana? Apel per 10. Apel per 10. Ada bunga. Ah, iko mau ya. Atau pakai sementara iko bisa tukar yang model iko bisa. Kalau nan ketek isuak siap. Nah, anu kai perai. Di ben surek. Anu bukannya gratis, ndak bayar.